Lusuku lwesine bengasalethi caka unyawo kumasango esikolo abafundi abangapha kwewaka abasusela kwibanga ugrade R ukuyotsho kwibanga lesihlanu grade 7. Abazali abaxhalabileyo bathi ayisekuko kwesisikolo esasifudula sigqwesa. Nje besidla ngopasela ngo-98%, but ngoku i-passing mark yethu it's lower than 78%. Sothuka kakhulu. Xa sibuza ke ngoku kwititshala njengabazali sinehlanganiso neetitshala, xa sibuza zathi titshala no, isizathu asibonwabanga. Abazali bakhale zimantshiyane besithi kunzima ukufumanela abantwana indawo. Uthi abafundi kaloku mabeze esikolweni kwabalibaseka sithi kukanjani into yoba umntana ahlale eklasini eze-1 kunoba ahlale endlini yakho. Isebe lezemfundo ephondweni lithi liyazi ngophazamiseko yaye lenze uphando. Currently there is a deadlock between teachers on the SGB and other parents who want 2 of the teachers to step down as governing body members. These teachers were legally appointed through electoral processes. There are also demands to remove the deputy principal. The WCD has investigated some of the allegations which have been unfounded and are addressing others. Umbutho wetitshala isatu ephondweni uthi uxhalabile ngezi ziqholo-qholo esikolweni yaye uzodibana namalungu ukuzama ukusombulula lenyewe. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC ndikwaLanga.